Di hamo kadongan, jumpa muse di renungan YKB Marhata Batak. Adoraso tajalo hatani debata dihita diarion jumulo mahita martanya. Asiniro hama di hamu doho dame nasian debata mata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Hatani debata dihita diari sadarion tarsurat do di Rom 14 ayat 10 tolu sahatu bidu 15 ayat 2 dohot pamodol hononna sian Roma 10 ayat 10 tolu songonom madidok hatana disik ope unang behita marsyuhum human omma tahe tibbangi hamu unang mabinahin partuktukan manang pargasipan todongan marpuasa dohala Kristen molo marpuasa itikya digamay puasa ni daging do manang nadang boy do mangalang si panganon naw dipelehon manang nadang tumaragam do akasukun nagabe parsalisian ditorok hala Kristen adong may hinorhon ni parasingan niya kaaliran ha Kristenon doho tradisi manang parasingan niya kahasomalan si ganupan. Alani si pata olo gabe parohobba dadoi parohon aka parsalisian perbedaan pendapat konflik jala si pata boy do mabain gabe tu buah ka haji roha. Alani di podahon Apostel Paulus do tuhalak Roma asa unang masay manguhum-uhum unang mamabain hacit rohania kadongan adong do halak na balgaha porsyon na malo parbinotoan na di agama nagsumoni na nga kawawasan na matsay bidang alay di huriay be sa itong do adong nagaleha porsyon na natong hurang parbinotoan na mabahin gabi persoalan di huriarom imahalak na sumadyalo manang magkasubakon si panganon. Di si Paulus na rumikot ima mangaluluy aha na parohod dame dohot holong ni roha na marguna laho pahibakon ngulu partotion. Haradeo law madyalo ang kadongan na marasing pangatusion na marasing dohot ang kapikiran na saliling dang maralo itu hata ni dewata takola gabi si parokil honot pengi parasingan ni pikiran dohota ka pangatusion dang gabi dalani law madabuhon dongan manang pataluhon akan na asing nai alay daladoy laho parusuhon aka parsauran ng padamehon aka parbola-bolatan. Amen. So nganima hata ni debata dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotua kadongan ay marhiteido nadohot tita marbarita nauli rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama tuhatta mana mamasu-masu hita oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.